glamuurne foto, mida paljud nagu tahavad seda teha, aga ei oska seda teha. Kristjani jutsin nendest erinevatest poosidest, erinevatest valgustest Twitteri jutust selle koha pealt, et kõik need, kuidas inimese kehal, need erinevad kehaosad nagu peegeldavad seda. Te saate valge kätte siis, kui te jätate need piirjoonid. Tähendab seda, et main valgus peab olema liiga küljele, vaid rohkem sentrum. See ongi kogu teema selle valge valgusele. Seda on lihtsalt küsitud, et no, kuidas seda teha ja no, nii on. Tänane koolitus andis mulle väga palju näpunäiteid selle poole pealt, mida ma ise nagu õppinud ei ole, just stilistika, meikimine ja muidugi tänu Kristjanile ja Viktorile, et nad suutsid meid mõtlema panna, kuidas valgust suunata, mida valgusega teha võib. Et väga rahul on, et ähkulge 5 mm. Kui on palju inimesi, siis juhtub see, et valitakse see pilt, mis ei ole mitte kõige parem, vaid mis kõige rohkematel inimestel vastu ei hakka nii palju. Võib teha heledamaks küll, jah. Aga inimesel on silma alused. Inimesel ei ole tõmmatud võisk siia. Ei ole. Selle täiesti ära taotud. Vaadake mõningad halva shopiga pilte. Poori on silma all. Põse poori. Jesus fucking Christ, no. Ja tehaks. Nägin, et selline otsevalgus nagu ei ole väga hea. Nüüd on, teeme sinna poole näoproovi. Nii, ja nüüd teeme sinna poole. Sarn, valgus sarna, jah. Okei. Okay. Ja siis mõttes, et foon ei ole liiga ele, me saame nüüd eraldi valgustada. Meil on siin valgused olemas, meil on täide sealt poolt, mis ka eksponeerub. 50.